Ysgol Maesincla, eich bod chi yn cofio ein gweld ni ar rhaglen teledu S4C. Ond troma ni sy'n wneud ffilmio. Da ni am fynd â chi ar daith I rai o lewiadau yn wocaf yn y dre hon. Croeso I Caernarfon ni! Dyma ni yn plas, a hyn yma sydd wedi cael ei peintio gan Ysgol Maesincla. Y dyma'r orsadan I cadw ni gyd yn saff. Helo, croeso I bwynio a charfon. So, mae pobl licio chwarae tennis, basketball, pêl-droed a parties. So os da chi eisiau cadw niach, dewch lawr I fyma. Dyma ni ysgol Sariw. Mae ysgol fawr iawn. Mae yna 875 bod ysgol yn y fyma. Mae'n 7 wsos, fyddai yma fyny hyn. Tu'n ôl I mi, mae cerig o'r orsedd o'r Eisteddfod yn Caernarfon yn 1959. Croeso I Sgontiwm. Hwn yw'r cae rhyfeiniad mwyaf yn y gogledd. Rydych chi gyda'i coelio, ond yna 1,000 y soldiws yn byw yn lle fawr yma. Dyma'r ofal clwb pêl-droed Caernarfon. Hefyd, da ni'n cefnogi tîm Cymru. Dyma cystach Caernarfon. Gath I fildio gyda Edward y gyntaf, lle fendidegig o lle. Mae lot o bobl yn licio dod yma ar eu holidays I fusus eto. Tyn ôl o fi, mae Fiosta Abad, Afon Menai a Ynys Môn. Dyma ni y galeri. Mae pawb yn Caernarfon yn dod yma fel teulu's ffrindiau a pawb I mynd I caffi a I watchad ffilms. Mae'r môr yn bwysig I pobl Caernarfon a dyma cwch bysgota. Ddiolch am wylio. Hwyl fawr!